Kiaumuanlal Guite, amah kha Lamka Ultimate Mixed Martial Arts and Fitness Club a khangkhia, huai a academy a om ahi a, ei Lamka tual suak ahi. Aman a hon kimawlpih, a hon kimaituahpih ding ahihleh, Gaichangpou Panmei, Aztec Gym, Imphal apan ahi a. Amah kha blue corner apan ahi. Now, from the red corner, Thiaumuanlal Guite from Lamka Ultimate Mixed Martial Arts and Fitness Club. Now, from the blue corner, Gaichangpou Panmei from Aztec Gym, Imphal. Gaichangpou Panmei from Aztec Gym, Imphal. Let's give a big hand for him. Come on, everyone. Mipite'n hiai i last fight ding uh hita hi a, mit dim zen lungsim i dangtak ahihkeileh lunggulh dan tak a i et uh ngai ding e, hiai kha main event. Now let's welcome from the blue corner. From the blue corner. Blue corner apan in a, Gaichangpou Panmei in a vai dawn ni le. Kuapeuhmah in a i khutte beng in a, now let's welcome from the blue corner, Gaichangpou Panmei, and he is from Aztec Gym, Imphal. Let's give a big hand. 10 seconds. Round two. 10 seconds. Seven, six, five, four. End of round two. 10 seconds. Nine, eight, seven, six, five, four, three. Nuam lua, nuam, nuam i sa uh hia leh. Hiai kha main event ahi a, tuni tak a Lamka Ultimate Lamka Fight Night a dia kha a main event ahi a. Kua vualzou ding i gingta uh leh? En nuam mahmah mai a. Tuna, tuni tak main event a kipahman hon sponsor sak Pu James i sam a, aman kha hiai a medal toh kipahman toh piakkhiakna hon neihsak ding ahi. Pu James kha a omna mun ah hiai lam hon manoh ding in a i chial a. Amah kha tuni tak main event, main sponsor, aman sponsor ahi chih kha i kizasak ahi. A result i thei nuam mahmah ta. Nuam mahmah mai, Lamkate khangtou hi hang. Kum nawn chiangin a i nei nawn di uam? Mipite'n a nei nawn ding i chih leh kha, ei thu ahi. I gam a thil tung di kha eite thu mah ahi chih kha i kizasak thak ahi. Tuna, result lam ah i lut ding a. Thiaumuanlal Guite Lamka apan in a first round ah 30 a mu a. Second round ah 29. Final round, third round ah 30 mah mu e. Blue corner apan in a, Gaichangpou Pamei Imphal apan in a, first round ah 24 a mu a. Second round ah 28. Third round final ah 27. Huai ahi toh kiton in, unanimous decision in a, Thiaumuanlal Guite main event champion winner a puang ahi. Mipite ding hang lai ding a, amau kha. Tuna, main event a, a vual tungtuan na ngah Thiaumuanlal Guite kha, cash prize piakkhiakna Pu James in a hon nei ding ahi. Amah ahihleh Pu James in a, tua i main event a ding, hiai cash prize hon sponsor ahi. Mipite'n khut beng ni leh. Kipahhuai mahmah mai a. Tuna, i main event a champion winner in a, gen ut kam khat leh nih nei ding i gingta, amah microphone i pe ding. Hello, Lamka! Yeah! Masa pen in a, kitrain theihna ding a, chidam ludam nan pia i ziakin Pathian min a sang pen i pahtawi masa hi. Huan banah, i pu i pate hun apan i zahtak gige. Ei, Paite puantum tung a leng kipahthu e, kei leh zahtakna ka pe nuam a. A banah, hiai tan tung thei ding a, hon na makaih gige. A hun leh a neihte chil hetlou a, hon na pia, ka master pa, Master Dustin Khup, amah kiang kipahthu ka gen nuam a. Sir, you deserve all the respect. A huai banah, ka senior Mahen, ahihkeileh ka u Mang, Chulumang te, Genesis a te, hong kitrain khawmpih zel te, na tungah kipahthu ka hon gen a. A tawpna dingin ahihleh, ka pu hetlou, hiai tan Hiai tan stage a opportunity ana piate tengteng tungah, Lamka Core te hi'n, hiai sai Lamka 91 Joy Enterprise te hita leh, na hon piak tengteng tungah kipahthu kon gen a. Huai banah, hon support gige. Ka neu a pan hon support, ka nu leh pa ka zat, ka u, Zi Thangsianmung, hiai lam a hon pai tou leh, chi'n ka gen ahi. Amah hi, ka nute omlou hun in leng, a ta bangin, a u a nau hi leng leng, hon enkol gige hi a. Zahtakna ka pia, hiai medal ka hawksak di hi.